Hoy quiero compartir contigo 10 hábitos fundamentales del estoicismo que, si se aplican correctamente, pueden resolver hasta el 95% de tus problemas. Sí, así es, el 95%. Estos hábitos son tan eficaces que una vez que los adoptes en tu vida diaria, notarás una gran diferencia en tu forma de enfrentarte a la adversidad. ¿Te has preguntado alguna vez cómo algunas personas parecen tener una calma inquebrantable, incluso en las situaciones más tensas y desafiantes? Pues bien, muchas de ellas han descubierto el poder del estoicismo y aplican esta filosofía en su vida diaria. Y no piense que el estoicismo es algo reservado solo a los grandes filósofos de la antigua Roma. Todo lo contrario. Los principios estoicos son extremadamente prácticos y útiles para cualquier persona, sea cual sea su rutina, profesión o momento de la vida. Lo mejor de todo es que no hace falta ser un experto en filosofía para entender y practicar estos conceptos. Hábito estoico. 1. Concéntrate en lo que puedes controlar y acepta lo que está fuera de tu alcance. Empecemos hablando de uno de los principios más importantes del estoicismo: la dicotomía del control. Este es sin duda uno de los pilares fundamentales de esta filosofía y uno de los hábitos más poderosos que puedes adoptar. La idea central aquí es centrar tu atención y energía en lo que realmente puedes influir, mientras aceptas con calma lo que no puedes cambiar. Parece sencillo, pero la profundidad de esta sabiduría es inmensa y puede transformar por completo la forma en que te enfrentas a los retos diarios. Uno de los más grandes pensadores estoicos, Epicteto, dijo una vez: "No son las cosas en sí las que nos perturban, sino las opiniones que tenemos sobre ellas". Esa cita resume perfectamente la esencia de este hábito. Lo que nos angustia no es lo que ocurre a nuestro alrededor, sino cómo interpretamos y reaccionamos ante esos acontecimientos. Y cambiando nuestra perspectiva, podemos cambiar nuestra forma de sentir y actuar ante los problemas. Imagina que estás atrapado en un atasco, una de las situaciones más comunes y frustrantes de la vida cotidiana moderna. La situación en sí es molesta, de eso no hay duda. Pero si lo piensas bien, el atasco en sí no tiene poder sobre ti. Lo que realmente te estresa es tu reacción ante él. Quizá te preocupe llegar tarde a una cita importante o sientas que estás perdiendo el tiempo. Sin embargo, si aplicas la dicotomía del control, te darás cuenta de que el tráfico es algo que está completamente fuera de tu alcance. Lo que sí puedes controlar es cómo decides reaccionar ante la situación. Puedes aprovechar ese tiempo para escuchar un podcast interesante, practicar técnicas de respiración para reducir el estrés o simplemente aceptar que llegarás a tu destino cuando puedas. Al cambiar tu respuesta a la situación, eliminas una gran cantidad de estrés innecesario. ¿Por qué es tan eficaz este hábito? Porque nos libera de los sentimientos de frustración y ansiedad que surgen cuando gastamos energía intentando cambiar lo que no podemos. Cuando dejamos de luchar contra lo que es inevitable, dejamos de luchar contra lo inevitable. Cuando dejamos de luchar contra lo incontrolable, tenemos más energía y claridad para centrarnos en lo que realmente está a nuestro alcance. Y esto no solo nos hace más productivos, sino también más serenos y felices. Este hábito es como un músculo que puedes fortalecer con la práctica. Cuanto más te concentres en controlar tus propias acciones, pensamientos y reacciones, y en aceptar con calma lo que está fuera de tu control, más resistente y tranquilo te volverás. ¿Cómo puedes empezar a practicar este hábito en tu vida diaria? Es muy sencillo. Cada vez que te enfrentes a una situación difícil, haz una pausa y pregúntate: ¿puedo controlar esto? Si la respuesta es sí, piensa en cómo puedes actuar para mejorar la situación. Si la respuesta es negativa, trabaja para aceptar lo que está ocurriendo y redirige tu energía hacia algo en lo que realmente puedas influir. La próxima vez seguiremos explorando hábitos más estoicos
pero de momento quiero que reflexiones sobre esta idea de la dicotomía del control. Practica centrándote en lo que puedes cambiar y aprende a aceptar lo que no puedes. Te sorprenderá la paz interior que puedes conseguir con este sencillo pero poderoso cambio de perspectiva. Hábito estoico. 2. Desarrolla la atención plena y vive el presente. El segundo hábito que quiero comentar contigo es la práctica de la atención plena y la plena conciencia del momento presente. Este concepto puede sonar moderno, estrechamente relacionado con la meditación, pero lo cierto es que los estoicos llevaban siglos hablando de ello. Marco Aurelio, uno de los emperadores y filósofos estoicos más famosos, escribió en sus meditaciones: «Confía en el presente, porque solo en el presente puedes vivir». Esta frase es un fuerte recordatorio de que el ahora es todo lo que realmente tenemos. Muchos de nosotros pasamos gran parte de nuestro tiempo preocupados por el pasado o ansiosos por el futuro, pero nos olvidamos de vivir el momento presente, que es donde realmente sucede la vida. ¿Por qué es tan importante vivir el presente? Para empezar, ahora es el único momento sobre el que tenemos control. El pasado ya pasó y el futuro aún no ha llegado. Cuando nos centramos en el momento presente, podemos disfrutar más de la vida y afrontar mejor las adversidades que surgen. ¿Cuántas veces has estado físicamente presente en algún lugar, pero tu mente estaba lejos, preocupada por algo que salió mal o ansiosa por algo que aún está por suceder? Esta falta de concentración en el presente no solo nos priva de la alegría del momento, sino que también aumenta nuestro nivel de estrés y ansiedad. Practicar la atención plena es una forma de anclarnos en el ahora. Esto nos permite experimentar más plenamente lo que ocurre a nuestro alrededor y en nuestro interior. No significa que debamos ignorar el pasado o el futuro, sino evitar quedarnos atrapados en ellos. Al hacerlo, conseguimos mayor claridad y concentración, lo que nos permite tomar decisiones más conscientes y menos impulsivas. Además, estar presentes nos ayuda a apreciar las pequeñas cosas de la vida que a menudo pasan desapercibidas, pero que pueden aportarnos gran felicidad y satisfacción. ¿Quieres empezar a practicar mindfulness en tu rutina? Un buen punto de partida es prestar atención a la respiración. Puede parecer sencillo, pero dedicar unos minutos de tu día a respirar profunda y conscientemente puede ayudarte a reconectar con el momento presente y reducir el estrés acumulado. Dedica unos minutos de tu día a concentrarte simplemente en tu respiración, prestando atención a cómo el aire entra y sale de tu cuerpo. Observe cada detalle de este proceso. La sensación del aire fresco que entra por las fosas nasales, pasa por la garganta y llena los pulmones, y luego, cómo sale suavemente, llevándose cualquier tensión o preocupación. Esta sencilla práctica, si se repite a diario, puede ayudar a calmar la mente, reducir la agitación de los pensamientos y devolverte al momento presente, permitiéndote ser más consciente de ti mismo y de lo que te rodea. Observar sin juzgar. Cuando te enfrentes a una situación, ya sea positiva o negativa, intenta aceptarla sin el peso de juicios o evaluaciones inmediatas. En lugar de etiquetar lo que ocurre como bueno o malo, simplemente intenta observar los hechos tal y como son. Observa lo que ocurre a tu alrededor y en tu interior, pero evita añadir interpretaciones personales o sacar conclusiones precipitadas. Este ejercicio de observación neutral puede ser liberador, ya que te permite vivir la experiencia más plenamente, sin dejarte influir por prejuicios o emociones que distorsionan la realidad. Concéntrate en tareas sencillas. Cuando realices actividades rutinarias como fregar los platos, pasear por el parque o simplemente comer, intenta hacerlas con la mayor atención posible. Al fregar los platos, por ejemplo, sienta la textura del agua en las manos, la temperatura y el movimiento repetido de la esponja que limpia los utensilios. Cuando camines, observa cada paso que das.
el contacto de tus pies con el suelo, la sensación del viento en tu cara, los sonidos a tu alrededor. Cuando comas, no te limites a masticar mecánicamente. Disfruta del sabor de cada trozo de comida, de la textura, del aroma. Este nivel de atención plena en actividades sencillas puede aportar una profunda sensación de calma y satisfacción. Al incorporar estos pequeños hábitos a tu rutina diaria, empezarás a notar cómo mejora tu concentración y cómo aumenta tu capacidad de estar realmente presente en cada momento, lo que en consecuencia te permite disfrutar mucho más de tu vida cotidiana. Hábito estoico. 3. Cultivar la virtud. La práctica de la virtud es uno de los pilares más esenciales de la filosofía estoica. Actuar virtuosamente implica vivir tu vida de acuerdo con elevados principios morales, siempre en busca de la sabiduría, el valor, la justicia y el autocontrol. Para los estoicos, la virtud no es solo un concepto abstracto o una idea inspiradora, sino que se convierte en una práctica diaria que guía todas nuestras decisiones y comportamientos. Séneca, uno de los grandes pensadores del estoicismo, solía decir que la virtud es el único bien verdadero. Esto significa que, independientemente de las circunstancias externas, lo que realmente importa es la capacidad de mantenerse firme en los principios de la virtud. Pero, ¿por qué es tan importante la virtud en nuestras vidas? Es fundamental porque nos permite vivir en armonía, tanto con nosotros mismos como con las personas que nos rodean. La virtud actúa como una brújula moral, guiándonos siempre en la dirección correcta, especialmente en momentos de desafío o incertidumbre. Imagínate en una situación en la que alguien te trata de forma injusta o irrespetuosa. La reacción natural podría ser enfadarse o sentirse herido, o incluso tomar represalias similares. Sin embargo, esta respuesta no hace sino perpetuar un ciclo de negatividad que genera más conflictos y estrés. Al practicar la virtud, en cambio, tienes la capacidad de elegir una reacción más equilibrada, basada en la paciencia, la comprensión y la empatía. Esto no solo contribuye a tu paz interior, sino que también puede transformar la situación, promoviendo una resolución más constructiva y positiva. ¿Qué hace que este hábito sea tan eficaz? La virtud nos conecta con nuestra esencia más elevada, permitiendo que nuestras acciones estén guiadas por la sabiduría y la compasión, en lugar de estar dominadas por emociones reactivas como el miedo, el orgullo o el egoísmo. Cuando actuamos de acuerdo con nuestros valores más profundos, sentimos autenticidad y plenitud. Y lo que es más, practicar la virtud tiende a generar un efecto dominó. Actuando virtuosamente puedes inspirar a la gente que te rodea a hacer lo mismo, creando un entorno más armonioso y justo. Como dice un proverbio, las dificultades fortalecen la mente, igual que el ejercicio físico fortalece el cuerpo. Esta frase encierra una profunda verdad sobre el crecimiento emocional y mental que experimentamos al afrontar retos. Cuando nos enfrentamos a situaciones difíciles y conseguimos superarlas, desarrollamos una resiliencia emocional que nos prepara para los futuros obstáculos que inevitablemente nos saldrán al paso. ¿Por qué es tan importante desarrollar esta fortaleza emocional? Nuestras emociones, como el mar, pueden ser extremadamente impredecibles. En ciertos momentos están tranquilas y serenas, mientras que en otros pueden convertirse en auténticas tormentas que ponen a prueba nuestra capacidad para mantener el control. Es útil imaginar las emociones como olas, a veces suaves y tranquilas, otras intensas y abrumadoras. Lo que realmente importa, sin embargo, es la capacidad de cabalgar estas olas emocionales en lugar de dejarnos arrastrar por ellas y perder el control de nuestras vidas. Séneca nos recuerda que las dificultades fortalecen la mente, igual que el trabajo duro fortalece el cuerpo. Esta analogía nos enseña que afrontar los retos de la vida no solo nos hace más robustos emocionalmente, sino que también nos prepara eficazmente para los futuros obstáculos que puedan surgir.
¿Por qué es tan eficaz esta práctica? La fortaleza emocional es uno de los mayores activos que podemos desarrollar, ya que nos permite mantener la calma y la claridad mental, incluso cuando estamos inmersos en circunstancias extremadamente complicadas o desafiantes. Esta claridad nos permite responder de forma reflexiva y consciente en lugar de reaccionar impulsivamente, lo que a menudo puede agravar la situación. Sin embargo, esto no implica que debamos ignorar o reprimir nuestras emociones. Al contrario, debemos aprender a reconocer nuestros sentimientos, comprenderlos en profundidad y gestionarlos de forma sana y constructiva. Este proceso de autoconocimiento es fundamental para afrontar mejor los altibajos de la vida. Entonces, ¿cómo podemos empezar a cultivar esta fortaleza emocional en nuestras rutinas diarias? Existen algunas estrategias sencillas, pero extremadamente eficaces, que pueden ayudarnos en este proceso. Hábito estoico 4. Reconoce tus emociones. El primer paso para gestionar tus emociones es reconocer lo que sientes en el momento presente. Cuando surja una emoción intensa, como la ira o la tristeza, detente un momento y trata de identificar exactamente lo que está ocurriendo. Pregúntate, ¿qué estoy sintiendo? ¿Es miedo? ¿Ansiedad? ¿Frustración? Asignar un nombre específico a estas emociones puede parecer un detalle sin importancia, pero es algo que te ayuda a comprender mejor lo que ocurre en tu interior y, por tanto, a afrontar la situación con mayor eficacia. Hábito estoico. 5. Practica el autocontrol. El autocontrol es una habilidad fundamental que te permite resistir los impulsos y mantenerte centrado en tus objetivos. Al desarrollar esta habilidad, serás más capaz de tomar decisiones informadas y racionales, evitando reacciones impulsivas que pueden conducir a resultados no deseados. La práctica de la autocontención implica ser consciente de las emociones y aprender a controlarlas, garantizando que las acciones reflejen las intenciones y los valores más profundos. Esta práctica, combinada con la virtud y la resiliencia emocional, contribuirá a una vida más equilibrada y plena. Hábito estoico. 6. Cultivar la gratitud. La gratitud es una de las prácticas más poderosas que podemos adoptar en nuestra vida cotidiana. Tiene la capacidad de cambiar por completo nuestra perspectiva y aportarnos una mayor sensación de felicidad y plenitud. Epicteto, otro gran filósofo estoico, nos enseñó que no hay nada más importante que agradecer lo que la vida nos ofrece. Esta frase es un valioso recordatorio de que debemos centrarnos en las cosas que ya tenemos en lugar de desear siempre lo que nos falta. Pero, ¿por qué es tan importante la gratitud? Cuando practicamos la gratitud, cambiamos nuestro enfoque de lo negativo a lo positivo, lo que repercute directamente en nuestro bienestar emocional y mental. No solo nos hace sentir más felices y realizados, sino que también puede mejorar nuestra salud mental, ya que llegamos a valorar más las cosas buenas que nos rodean. La gratitud nos ayuda a no dar por sentados los momentos y las personas que hacen que nuestra vida sea especial. Piense en un día cualquiera. A menudo es fácil centrarse en los problemas y los retos, pero si se detiene a reflexionar, seguro que encuentra muchas razones para estar agradecido. Puede ser algo tan sencillo como una comida deliciosa, una conversación agradable o un gesto inesperado de amabilidad. Estas pequeñas cosas pueden pasar desapercibidas si no les prestamos atención, pero al reconocerlas, empezamos a ver lo llenas que están nuestras vidas de momentos positivos. ¿Y por qué funciona tan bien este hábito? La práctica regular de la gratitud nos ancla en el presente, ayudándonos a valorar lo que tenemos ahora, en lugar de mirar siempre hacia adelante, hacia lo que está por venir. Esto aumenta nuestra sensación de bienestar y satisfacción con la vida. Además, la gratitud fortalece nuestras relaciones, porque al expresar nuestro agradecimiento a las personas que nos rodean, creamos un entorno más positivo y acogedor.
Si quiere empezar a incorporar la gratitud a su rutina, aquí tiene algunas sugerencias prácticas. En primer lugar, lleve un diario de gratitud. Cada día, dedique unos minutos a anotar al menos 3 cosas por las que se sienta agradecido. No importa si son grandes o pequeñas, lo esencial es desarrollar el hábito de reconocer y apreciar los aspectos positivos de tu vida. Otra idea es expresar tu gratitud a las personas que te rodean. Un simple gracias puede marcar una gran diferencia. Incluso puedes escribir una nota o carta de agradecimiento a alguien que haya hecho algo significativo por ti. Este tipo de gesto refuerza los vínculos y crea una red de apoyo emocional. Por último, reflexiona sobre lo bueno de tu vida. Dedica unos minutos cada día a pensar en las cosas buenas que tienes. Puede hacerlo al final del día, para terminar con una nota positiva. Si practica la gratitud a diario, empezará a notar cambios significativos en su forma de ver la vida y en sus interacciones con los demás. Hábito estoico 7. Abrazar la sencillez. Hablemos ahora del hábito estoico de mantener la sencillez. Vivimos en un mundo que a menudo valora la complejidad y el exceso, pero de hecho, la simplicidad puede ser una forma poderosa de encontrar la paz interior y la claridad mental. Como dijo Séneca, es mejor tener poco con tranquilidad que mucho con inquietud. Esto nos recuerda que no necesitamos una vida llena de excesos para ser felices y equilibrados. ¿Materias o actividades complicadas para encontrar la verdadera felicidad? Lo sencillo suele ser el camino más eficaz. Es crucial comprender por qué cultivar la sencillez es tan esencial para nuestras vidas. La sencillez nos libera de las distracciones que nos rodean y nos permite centrarnos en lo que realmente importa. Esto se traduce en una disminución significativa del estrés, al tiempo que nos da más tiempo y energía para las cosas que realmente nos traen alegría. Imagine cómo sería su vida si tuviera menos objetos que cuidar y menos compromisos que cumplir. Esta reducción le da más libertad y espacio para disfrutar de cada momento de la vida de forma más plena y satisfactoria. Y lo que es más, al simplificar nuestra vida, somos capaces de apreciar más lo que ya tenemos, desarrollando un sentido más profundo de la gratitud. ¿Por qué es tan eficaz el hábito de la sencillez? La razón es clara. La simplicidad elimina el ruido y las distracciones que normalmente llenan nuestra rutina diaria. Esto nos permite centrar nuestra atención en las prioridades que realmente importan y vivir así de una forma más intencionada y significativa. Este cambio no solo reduce el estrés, sino que también aumenta nuestra sensación general de bienestar y satisfacción. Entonces, ¿cómo puedes empezar a aplicar la sencillez en tu vida diaria? He aquí algunos consejos que pueden resultarle muy útiles. En primer lugar, deshazte de lo que no necesites. Tómese el tiempo necesario para hacer una limpieza periódica y deshágase de lo que no le sirva para nada. Conserva solo lo que realmente te aporte felicidad, alegría o utilidad en tu día a día. En segundo lugar, simplifique su agenda. Revisa tus compromisos actuales y elimina los que no sean imprescindibles o no estén alineados con tus objetivos vitales. Aprende a decir no a propuestas y peticiones que no conectan con tus prioridades. Además, céntrate en lo que realmente importa. Identifique los asuntos y actividades que realmente son significativos para usted y dedíqueles más tiempo y energía. Aléjate de lo que no contribuye a tu bienestar y felicidad generales. Mantener la sencillez es un hábito que puede aportar mucha paz y claridad a tu vida. Por eso te animo a que empieces a simplificar tu rutina y compruebes los beneficios que esta práctica puede aportar a tu vida diaria. Hábito estoico. 8. Ejercer la autodisciplina. Hablemos ahora del octavo hábito estoico. Ejercer la autodisciplina. La autodisciplina es un pilar fundamental del estoicismo, ya que nos ayuda a mantenernos centrados y a seguir el camino que consideramos correcto, actuando de acuerdo con nuestros valores y objetivos personales. Epicteto nos recuerda que ningún hombre es libre
si no se domina a sí mismo. Esta frase subraya la importancia de la autodisciplina para alcanzar la verdadera libertad. Cuando tenemos control sobre nosotros mismos, podemos tomar decisiones conscientes y vivir de acuerdo con nuestros principios más profundos. ¿Por qué es tan importante practicar la autodisciplina? La autodisciplina nos permite resistir las tentaciones y distracciones que pueden desviarnos fácilmente de nuestros objetivos. Nos ayuda a mantenernos centrados y a perseverar, incluso cuando las circunstancias se vuelven difíciles y complicadas. Piensa en alguien que quiere mejorar su salud física. Sin autodisciplina, es demasiado fácil sucumbir a la tentación de comer alimentos poco saludables o saltarse una rutina de ejercicios, pero con autodisciplina, esa persona puede mantenerse firme en su compromiso con la salud y el bienestar, incluso cuando las cosas se ponen difíciles. ¿Por qué es tan eficaz este hábito? La autodisciplina nos da el control sobre nuestras acciones y decisiones. Nos permite actuar de forma coherente con nuestros valores y objetivos, lo que en última instancia se traduce en una mayor satisfacción y éxito a largo plazo. ¿Cómo puede empezar a practicar la autodisciplina en su vida diaria? He aquí algunas estrategias que pueden resultar muy eficaces. En primer lugar, fíjate objetivos claros y específicos. Defina lo que realmente quiere conseguir y fíjese objetivos claros y alcanzables. Esto le dará un fuerte sentido de dirección y propósito, guiando sus acciones y decisiones. En segundo lugar, cree hábitos y rutinas que le ayuden a progresar. Desarrolle hábitos que le ayuden a mantener el rumbo y evitar distracciones. Por ejemplo, si quiere mejorar su salud, siga una rutina de ejercicio regular y planifique sus comidas con antelación para estar siempre preparado. Además, controle sus progresos. Lleve un registro detallado de su evolución y celebre sus logros a lo largo del camino. Esto le ayudará a mantenerse motivado y a ajustar sus estrategias cuando sea necesario. Ejercer la autodisciplina es un hábito poderoso que puede transformar tu vida y ayudarte a alcanzar tus objetivos más ambiciosos. Te animo a que empieces a incorporar estas estrategias a tu rutina diaria y observes los cambios positivos que pueden surgir como resultado. Hábito estoico. 9. Aceptar la resiliencia. Por último, llegamos al noveno hábito estoico. Aceptar la resiliencia. La resiliencia es la capacidad de recuperarse de las dificultades y seguir adelante con fuerza y determinación. Marco Aurelio dijo: "La roca es golpeada y permanece firme. El martillo la desgasta". Esta cita nos enseña que, como la roca, debemos ser resilientes y mantenernos firmes ante las adversidades que nos depara la vida. ¿Por qué es tan importante aceptar la resiliencia? La vida está llena de retos y obstáculos que pueden parecer insuperables. Sin resiliencia, es fácil sentirse abrumado y derrotado ante estas dificultades. Sin embargo, cuando somos resilientes, somos capaces de afrontar los retos con valentía y determinación y seguir adelante. Piensa en un árbol durante una tormenta. Sus hojas y ramas pueden agitarse violentamente y algunas incluso romperse, pero el árbol sigue en pie. Del mismo modo, cuando cultivamos la resiliencia, somos capaces de soportar las tormentas de la vida y seguir creciendo y floreciendo. ¿Por qué es eficaz este hábito? Porque la resiliencia nos da la fuerza y la determinación que necesitamos para superar los retos. Nos ayuda a ver las dificultades como valiosas oportunidades para aprender y crecer como personas. Además, la resiliencia nos permite mantener una actitud positiva y esperanzada, incluso en tiempos difíciles e inciertos. Por lo tanto, cultivar la resiliencia es una habilidad esencial para navegar por la vida de una manera más eficaz y gratificante. Empiece a incorporar la resiliencia a su rutina diaria y descubra cómo puede influir positivamente en su vida. La resiliencia es la capacidad de adaptarse y superar retos, y puede cultivarse mediante unas sencillas prácticas.
Para ayudarte en este proceso, aquí tienes varias sugerencias eficaces que puedes adoptar. En primer lugar, es esencial cultivar una mentalidad positiva. Esto significa mantener una actitud optimista y tratar constantemente de ver lo bueno en cada situación que te presenta la vida. Este enfoque te ayudará a ver los retos como oportunidades de crecimiento, en lugar de como barreras insuperables que te impiden avanzar. Además, refuerza tus relaciones interpersonales. Rodéese de personas que le apoyen y animen en su camino. Tener un círculo social sano es esencial, ya que las relaciones positivas pueden proporcionarte el apoyo emocional que necesitas para superar los momentos difíciles a los que todos nos enfrentamos. No olvides cuidarte. Es esencial que cuides tu salud física y emocional. Asegúrate de comer bien, hacer ejercicio con regularidad y dedicar tiempo a descansar y recargar las pilas. Recuerda que adoptar la resiliencia es un hábito que, cuando se cultiva, puede ayudarte a afrontar los retos de la vida con fuerza y determinación. Así que te invito a que empieces a poner en práctica estas estrategias y observes cómo influyen positivamente en tu capacidad para enfrentarte a la adversidad. Hábito estoico. 10. Actúa con intención. El 10º hábito que debemos explorar en el estoicismo es la importancia de actuar con intención. Los estoicos creen que cada acción que tomamos debe hacerse con un propósito claro y estar alineada con nuestros valores y objetivos personales. Séneca, uno de los filósofos estoicos más famosos, dice: «La vida es como una obra de teatro. No importa cuánto dura, sino cómo se representa». Esta cita es un poderoso recordatorio de que, de hecho, lo que realmente importa no es la cantidad de tiempo que tenemos, sino cómo elegimos utilizar ese tiempo de forma productiva y significativa. Ahora bien, ¿por qué actuar con intención es tan importante en nuestras vidas? Cuando nuestras acciones están en armonía con nuestros valores y objetivos, tenemos la oportunidad de vivir de una forma más auténtica y satisfactoria. Esta práctica nos permite optimizar nuestro tiempo y energía, además de darnos un sentido claro de dirección y propósito. Para ilustrarlo, imagina que diriges un barco en un gran océano. Si no tienes un destino claro, es probable que acabes a la deriva, perdiendo un tiempo y unos recursos preciosos. En cambio, si tienes en mente un objetivo bien definido y te aseguras de que cada una de tus acciones está orientada a alcanzarlo, tu viaje será mucho más eficaz y satisfactorio. Quizá te preguntes por qué este hábito de actuar con intención es tan eficaz. Actuar con propósito nos proporciona una claridad increíble y un mayor enfoque en nuestras acciones. Esto nos ayuda a priorizar nuestras actividades diarias y a tomar decisiones que nos acerquen a nuestros objetivos, creando un ciclo positivo de progreso. Además, vivir de acuerdo con nuestros valores personales nos da un profundo sentido de integridad y satisfacción, haciéndonos sentir más satisfechos con nuestras vidas. ¿Cómo puedes empezar a actuar con intención en tu vida diaria? He aquí algunas sugerencias prácticas. Define claramente tus valores y objetivos. Tómate tiempo para reflexionar sobre lo que realmente significa para ti y establece objetivos claros y alcanzables. Esto no solo te dará un sentido de dirección y propósito, sino que también te ayudará a tomar mejores decisiones en tu día a día. Alinea tus acciones con tus valores. Comprueba que tus actividades diarias están en consonancia con tus principios y objetivos personales. Pregúntese, ¿esto me acerca a lo que quiero conseguir? Esta simple pregunta puede tener un poderoso impacto en tus decisiones. Además, revise y ajuste regularmente sus acciones. Tómese un momento de la semana para evaluar sus progresos y ver si sus acciones le están llevando realmente en la dirección correcta. Si es necesario, modifica tus planteamientos y planes. Esto no solo te ayudará a mantenerte centrado, sino también a hacer cambios cuando sea necesario, asegurándote de que siempre vas por el buen camino.
Practicar la actuación con intención es un hábito transformador que puede cambiar tu vida y ayudarte a alcanzar tus objetivos de forma mucho más eficaz. Así que te invito a que empieces a incorporar estas estrategias a tu rutina diaria y observes los cambios positivos que pueden aportar a tu vida. En nuestra próxima conversación, exploraremos el último hábito estoico, pero mientras tanto, comienza tu viaje de actuar con intención y date cuenta de cómo afecta a tu capacidad para alcanzar tus objetivos y vivir de una forma más auténtica y significativa. Entonces, ¿te han gustado los consejos sobre cómo adoptar la resiliencia y actuar con intención en tu vida? Espero que estas estrategias te ayuden a afrontar los retos diarios con más confianza y determinación. Recuerda, la resiliencia no es solo una habilidad, sino un hábito que puede desarrollarse con práctica y dedicación. Al adoptar una mentalidad positiva y alinear tus acciones con tus valores, no solo te harás más fuerte ante la adversidad, sino que también vivirás de una forma más auténtica y plena. Ahora quiero saber tu opinión. ¿Cómo piensas poner en práctica estos consejos en tu vida diaria? Comparte tus ideas en los comentarios. Y si te ha parecido útil este contenido, no olvides darle a me gusta, suscribirte al canal y activar la campanita para recibir notificaciones de nuevos vídeos. Esto nos ayuda a crecer y a traerte más contenido inspirador. Gracias por verlo y hasta la próxima. Recuerda, la vida es un viaje y cada paso que damos con un propósito nos acerca más a nuestros objetivos. Emprendamos juntos este viaje